Við Píratar erum hreyfing gagnsæis, lýðræðis og ábyrgra stjórnmála. Rétturinn til þáttöku og upplýsinga eru okkar stóru mál. Við viljum aðgengi fyrir alla og við viljum að þú ráðir. Þess vegna snýst borgarlínan ekki bara metnað fulla samgöngur, heldur valfrelsi og aukin lífsgæði. Þar sem almenningssamgöngur eru raunverulegur valkostur, geta íbúar valið fjárfesta í bíl eða kosið aðra samgöngumáta og valið að eyða peningum sínum í annað. Ég heiti Arnaldur Sigurðsson og skipa 6. sæti hjá Pírötum í Reykjavík.